Ju ju bekkunore, Jum Sodok Times-o toppittun aro ekku Chakma album video pogodang oye. Ami bege hobor pei, prottek maje ekku live Disum channel-ot ekku video eje. Tripura Chakma ekku famous singer, te amare dol dol hit hit romantic gan upohar de. Ikku ama mai, se singer bo ikku dol album video lone ajil olli January majjot. Ecche tar dol rube ronge baniye album video bo trailer-ot dekke hottoman dol oye, a hottoman dol obo mone guri parir. Ama git geye habil sunano Hiranmoy Chakma first album video pogodang oye tar. A tare debong, ikku te ama mai singer, actor nange tare sini pebong bekkune. Amar begor hoj peye singer ba git geye habil sunano Hiranmoy Chakma, tare sebatte ami bekkun aoj guri baji agi. Te ei video bo release obode ole January majjot Live Disum channel-ot. Te tarare ami subscribe guri dine, a Facebook page-o follow guri share guri dine bolabol dibar hojoli thelo. Amar ikku like, comment, share tar bojan bolabol oi. Sitte ami bekkune tare bolabol dibong. Te aro amare ekkan dol dol hit hit romantic gan upohar di pare para Live Disum channel-o malikko. Te ei video bo banade ham gocchonne olode director Jibon Kanti Chakma, cameraman Jesim Debbarma, drone camera Debu Debbarma, casting Hiranmoy Chakma and Asmi Chakma, makeup Sinu Debbarma and Jina Chakma, song singer Square Chakma, lyrics and tune Apul Chakma, recording studio SJ Studio, mix mastering Sajid Sajad Khan, producer Square Chakma. Eke somar guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu.